Kiko ta Marisol su deseo di mas grandi pa Aruba e Pascua aki? E deseo mas grandi pa Aruba, aparte ku mi ta desea pa tur hende tin un bida bendishoná, mi ke pa tin un otro gobièrnu, no e gobièrnu aki, esun aki tin ku bai kas. Abo goza pa bo baila Just party Meti la mano Meti lo pie Ay Vence mi lio. E deseo di mas grandi pa Aruba e aña aki ta pa tur e yunan perdí ku ta lubidá e bieunan na kas den temporada aki pa nan korda riba nan pasobra nan no t'ei pa largo. Awe nan t'ei, mañan bo no sa. Muchanan yong, bishitá boso hendenan i uní den famia disfrutá di e bon Pasko. Mi deseo di mas grandi pa Aruba den e Pasko aki ta pa nos tur biba, e ami ni sa men, whatever. Ku kada ken por tin trankilidat, pas i felisidat den su den su kas i nos komo politikonan mester garantisá pa e bon ku por tin na Aruba por yega den kada hogar tambe. Olo, pas i trankilidat, pas mental, esnan ta kos mas importante, anto ku Dios keda protegá nos pais liber di tur e situashonnan ku tin rònt di mundu aki, anto pa baha prijs. Union, pa reina union y positivismo, paso den union y si nos tur ta positivo mi ta kere nos por logra cosnan grandi y na final di dia abo mes como persona tambe ta sinti bo hopi mas miho. Mas comprension, tene cuenta mas cu otro, ta un tiki mas consciente di kico nos ta haci, con nos ta trata otro. Mi ta desea tur hende un bon Pascu, un un felis Aña Nobo y un prospero binti binticuatro. Pa nos tin felicidad, amor y cu tur hende por tin un, bo ta bisa, un por share cu otro. Abo ta share? Si, hopi. Tu cos? No. Nos a mi deseo di mas grandi ta cu nos por pasa momentonan dushi cu nos famia, cu nos corda cu tin cos mas importante cu e rikesanan material. Holo, harmonia, relaxation, pas, famia, family time, asina mes.